Ndiyayazi ba uva kabuhlungu. Awunokwazi ukuzipholisa ngoba uthandana nenye indoda. uAlbert kwaye usazilile. Awukwazi ukuthandana noAlbert ngoba uzokwenza uAlbert abhatalele izono zikaVusumuzi. Baqhubekile bexoka berexeza bavele bandijikela ngoba kutheni Pamela sisiyayazi ukuba ndinawo kuyo yonke indlela. Lixhego elidala lebotsela elingathi lina 50 eliphinda-phinda iminyaka yakho lifuna ntoni eli? Ndilele noAlbert. Utheni? Ithi uyadlala. Andidlali kanti nama ndiyazi babe ndingenwe yintoni. Ngexesha yokuAlbert ubuphansi koxinzelelo lwengqondo. Angothukanga naleyo uba uyamthanda. Uhleli uwathanda onke la madoda lapha kuqumbu. Ufuzunyoko. Yintoni? Hayi khona ngakhe. Xolo ke. Ngibuka. Ufuna ntoni kum? Ufuna ulala ngam kwakho? Kodwa nodwa. Kodwa ngandawo. Thatha ke. Undivile and andizozicacisa kuwe. Bengekho sidingo uba uzicacisa. Ndiyabazi wena ubomi bakho. Uhamba ulala nawo onke amadoda kule ngingqi. Uphelisa nemitshato yabantu. The